Konferénsia Episkopál Timorense. Komunikadu ofisiál. Ho fuan ne'ebé nakonu ho ksolok no gratidaun, Konferénsia Episkopál Timorense konvida sarani sira hotu atu mai partisipa iha Santa Misa Ação de Graças nian ba okaziaun primeiru aniversáriu vizita Sua Santidade Papa Francisco nian mai rai doben Timor-Leste. Ita-nia fuan no neon sei manas hela hodi hanoin prezensa istórika maktoban Papa Francisco nian iha ita rain, iha loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Papa nia vizita sai nu'udar bensaun ida ba ita-nia nasaun, no liuhusi nia enkontru sira ho ukun-na'in sira, ho katuas sira, ho ferik sira, ho foin-sa'e sira, no labarik sira, no ho ema moras sira. Hatudu duni katak Papa nia domin boot ba povu Timor ne'ebé simples no fiar-na'in. Nia prezensa iha ita-nia leet hametin liután ita-nia fiar, hafoun fila fali ita-nia esperansa, no nia husik hela marka ida ne'ebé labele hasai husi ita hotu nia fuan. Iha data espesiál ida-ne'e, mai ba ita hotu tau hamutuk ita-nia orasaun atu agradese ba Maromak ba grasa husi prezensa Santu Padre nian iha ita leet, ba nia liafuan sira ne'ebé fó korajen mai ita, no ba jestu konkretu sira ne'ebé hatudu nia domin paternu, proximidade no atensaun ne'ebé nia fó mai ita timoroan hotu. Molok nia fila hikas ba Roma, iha enkontru ho foin-sa'e sira, nia husik hela menon ida-ne'e: Obrigadu ba imi-nia prezensa. Ha'u sei husik hela rai ida-ne'e ne'ebé nakonu ho hamnasa, ho imi-nia oin-midar sira, no ho esperansa katak imi hotu iha ha'u-nia fuan. Maromak haraik bensaun ba imi hotu. No Papa deklara iha nia viajen fila ba Roma ho liafuan murak ida-ne'e: Ha'u-nia laran monu tiha ona ba Timor-Leste. Tan Papa nia domin ida boot nune'e, ita fiar katak oras ne'e maktoban Papa Francisco harohan hamutuk ho santu no santa sira iha lalehan mai rai no povu doben Timor-Leste. Ba ida-ne'e, imi hotu nia partisipasaun iha Misa Ação de Graças mak sai nu'udar sinál domin, unidade no sasin moris ita-nia fiar nian. Santa Misa Ação de Graças sei hala'o iha loron kuarta-feira, 10 de setembro de 2025. Oras tuku 6 lorokraik. Fatin Esplanada de Tasitolu. Santa Misa sei prezide husi Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, Arsebispu de Dili no Pro-Prezidente da Sé. Mai ba ita selebra hamutuk momentu istóriku ida-ne'e nakonu ho fiar, ksolok no gratidaun. Dili, 5 de setembro de 2025, Dom Norberto do Amaral, Bispo de Maliana e Presidente da Sé. Programa selebra tinan ida vizita Sua Santidade Maktoban Papa Francisco iha Timor-Leste. Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste, CNJCTL, maka órgaun ofisiál ida hosi Konferénsia Episkopál Timorense, CET, ne'ebé haknaar nu'udar responsavel ba asuntu pastorál foin-sa'e katólika nian iha Kreda Timor. Relasiona ho informasaun ne'ebé hato'o ona, tinan ne'e Konferénsia Episkopál Timorense, CET, fó konfiansa ba Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste, liuhusi ekipa sinodál, ne'ebé envolve foin-sa'e sira hosi Komisaun Diosezana tolu, Movimentu Juvenil Katólika no universitáriu sira, hodi sai nu'udar responsavel másimu ba programa selebrasaun vizita Sua Santidade iha Timor-Leste. Nune'e programa sira ne'ebé sei hala'o iha dia 10 de setembro de 2025 mak hanesan tuirmai ne'e. Ida, misa agradesimentu iha oras tuku 6 lokraik. Prezide hosi Sua Eminénsia Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB. Rua, depois de misa, sei iha sasin ka partilla kona-ba Santu Padre nia vizita iha oras tuku 8 to'o tuku 9 kalan. Tolu, konsertu Joven Barullu, iha oras tuku 9 ho balu to'o remata. Ne'ebé sei anima hosi Banda Nasionál, Banda Komisaun Diosezana, Movimentu Juveníl Katólika no Asosiasaun Juventude Independente. Liuhusi programa sira-ne'e, konvida ita hotu atu bele partisipa hodi hanoin hikas Sua Santidade Maktoban Papa Francisco ninia mensajen sira ne'ebé husik hela mai ita hotu iha rai doben Timor-Leste. Belun foin-sa'e sira no sarani tomak, keta haluha halo ita-nia fiar sai hanesan ita-nia kultura, ka que a vossa fé seja a vossa cultura. Dili, 5 de setembro 2025. Padre Francisco Indra do Nascimento Teixeira, Prezidente Ezekutivu CNJCTL i Koordenadór Jerál Ekipa Sinodál. Primeiru, konvite ida-ne'e, komunikadu ida-ne'e fó ba timoroan hotu. Dioseze Dili, Arkidioseze Dili, Dioseze Baucau no Dioseze Maliana. Amu Bispu na'in-tolu mak konvida sarani hotu atu mai partisipa iha ne'e. No haree ba distánsia sira ne'ebé mak iha posibilidade bele to'o iha Dili, iha Tasi Tolu, hodi tuir misa, sira bele mai tuir. Maibé, liuliu movidu husi ita-nia fuan ka ita-nia domin ba Papa Francisco. Ita hatudu tiha ona iha nia vizita, ita hatudu dala ida tan iha nia selebrasaun fúnebre nian iha Tasi Tolu, no ida-ne'e ita hatudu dala ida tan ba dala tolu nian ita-nia domin ba Papa Francisco. Papa mai tiha ona Timor, ita timoroan sira sente iha fuan atu bá partisipa iha nia misa primeiru aniversáriu. Bispu sira konvida ema hotu. Segundu, ba preparasaun nian, preparasaun la'o hela, ekipa juventude nian mak Padre Indra ho nia ekipa sinodál halo ona preparasaun balu. Ekipa lojístika nian Padre Ângelo entra ona iha komunikasaun ho ministériu balu kompetente iha relasaun ho preparasaun ba misa nian. Iha parte liturjia nian mós padre sira ne'ebé mak antes responsabiliza ba Papa nia vizita, sira mós mak sei servisu hodi prepara ba misa iha Tasi Tolu. Preparasaun la'o daudaun hela. Ho governu, ita nafatin nakloke, ita nafatin husu ho haraik an apoiu governu nian atu buat hotu la'o di'ak. Kestoens téknikas sira, kestoens lojístikas sira, ita husu apoiu ida másimu husi parte governu nian. No mós seguransa. Ita presiza mós atu husu sira ne'ebé iha seguransa atu asegura ita-nia misa iha Tasi Tolu no atividade sira hanesan ohin Padre Indra sita ona iha nia komunikadu. Responsabiliza husi kada dioseze. Se husi Dioseze Baucau, Dioseze Maliana, dioseze ida-idak mak sei haree ida-ne'e, bispu ho nia amu-lulik sira mak sei haree. Atu mobiliza sarani sé-sé mak bele tuir misa primeiru aniversáriu. Ita haree iha kestaun ida-ne'e, Padre Indra, bele. Di'ak, haree ba preparasaun sira-ne'e, ita nafatin hanesan hato'o tiha ona husi Amu Carlos, responsavel husi dioseze ida-idak ninian, depois servisu kolabora hamutuk ho pároku, i pároku kolabora fali ho PAM sira atu bele organiza sarani sira mai. Agora daudaun ita la prepara fatin ba sarani sira ne'ebé mai, depois ita hanoin atu dadeer ne'e mai, depois de misa, ida-idak bele fila fali ona ba ninia fatin. Padre, ita liga ba karakter espirituál nian, hafoin Uman vizita Papa Francisco, mudansa pozitivu saida maka igreja nota husi komunidade Timor-Leste? Mudansa ida ita haree kedas labele nota agora kedas. Presiza tempu. Tanba mensajen hotu Papa husik hela ne'e, rai hela hanesan reflesaun ida la'ós de'it ba povu Timor ka ba sarani Timor. Ba ukun-na'in sira, polítiku sira, sira ne'ebé mak iha responsabilidade ba rai ida-ne'e, nia husik mensajen ba hotu-hotu, ba katuas-ferik sira, ba foin-sa'e sira, ba labarik sira. Nia liafuan sira toka ita-nia fuan. No ita sei kontinua nafatin moris espíritu ne'ebé mak Papa legadu ka patrimóniu ne'ebé Papa Francisco husik hela. Tinan ida seidauk bele hatudu konkretamente mudansa saida mak ita haree. Presiza tempu, presiza prosesu atu muda ema nia fuan, timoroan nia fuan. Atu bele sente katak nia pertense ba igreja, atu liuliu transforma ita-nia kultura sai ita-nia fiar. Que a vossa fé seja a vossa cultura. Sin, amu, iha ka lae, karik sei iha ajenda ruma karik speaker. Di'ak, ba programa sira-ne'e ita iha dia 10 dadeer ne'e ita sei simu sarani sira, maibé husi dioseze tolu. I liuliu kona-ba prosesaun ne'e ita la iha. Maibé relasiona ho Papa ninia imajen, sasán sira ne'ebé sei uza iha liturjia ninian ne'e, ita prepara ona antes de misa ne'e. Ne'ebé la iha prosesaun, mak iha de'it iha programa ida segunda parte, mak iha partilla relasiona ho vizita Papa ninian iha Timor. Karik inklui hotu transporte no Papa uza, Papa uza. Apresia hotu ne'ebá, kareta rua ne'e atau. Ya, kona-ba ida-ne'e ha'u aumenta tan de'it, depois ekipa téknika halo preparasaun sira hotu iha Tasitolu, sira mak sei informa di'ak liu ba ita-boot. Padre Zeca ho ekipa lojístika, oh, Padre, deskulpa, Padre Ângelo ho nia ekipa lojístika mak sei haree kona-ba ida-ne'e. Atu transporta ka, atu lori transporte sira ne'ebé mak antes tula Santu Padre ba iha Tasitolu. Sira sei informa ba ita-boot sira iha Tasitolu. Obrigadu barak. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.